Mangc gaax mbuo haaix dauh yiem ga'nyiec wuov, mbuo bieqc daaih zueiz jienv mbuo jiez gorn oc. Mangc gaax mbuo haaix dauh mv gaengh buatc wuov nor, ndau wuov Wuonh Zoih Guv Siouc Youz wuov oc, ninh nyei, mbuo nyei ndau wuov gong wuov company guon nor, ninh mbuo dorh duqv naaiv mbuoqc camv nyei daaih yiem ndau ga'nyiec mv bung naaiv. Se gorngv mbuo eix duqv nor, ndau wuov qiemx zuqc longc fai eix duqv longc nor, gunv mingh zorqv oc. This is not backpack lorqc, mbuo backpack liuz nyiex, ndau wuov maaih deix mbuo mingh hiking fai mbuo mingh naaiv mingh wuov naaiv ninh bieqc nyei, mv baac se gorngv mbuo mv zuqc nyiex ga'naaiv camv nor, mbuo dapv jienv mbuo horqc mbuoqc fai kuh dorh nyei liuz qiemx zuqc longc nor mbuo koi daaih longc. Ndau wuov mv qiemx zuqc longc nor mbuo daaih ndau wuov dapv jienv mbuo mbuoqc horqc mbuoqc duqv nyei. Yie mbuox mbuo haaix nor longc oc, naaic mv zeiz gorngv mingh hiking longc, mbuo yiem biauv daaih longc duqv nyei. Naaic hnangv gorngv mbuo lunx lui-houx, mbuo mienh lui-houx oc, mbuo haaix nyungc oix dapv mbuo nyei hnangv gorngv mbuo nyei linc fai oc, mbuo nyei sin fai nqorngv-beu naaic mbuo zorqv dapv dapv jienv ninh nyei nzengc jauv naaiv mv bieqc mbuo yaac nyei oc. Ninh organize nyei, mbuo zorqv nzengc jienv ninh daaih dapv mbuo nyei dongh zuqc fai cup fai haaix nyungc oc. Mbuo gunv dorh mingh maaih longc yaac lorqc, dongh waac mbuo dangh mbuo naaic jaaix nyei, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yangh jauv mingh mbuo mingh REI maaiz naaic, yie mbuo maaiz jaaix nyei oc. Liuz naaiv ninh mbuo bun free longc mv dorh duqv mingh. Mv baac dorh duqv mingh longc mbu'ziex hnangv, mv oix longc mv duqv dorh mbuo ga'dauh deix nyei oc. Liuz mangc gaax mbuo maaih ndau wuov ga'nyiec nyei mienh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix fai ih hnoi se gorngv maaih nor, ndau wuov tov mbuox oc. Se gorngv maaih nor, a'hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv oc. Ndau wuov mbuo duqv jiex laengz zingh nyei zipv liuz, duqv buangh hmuangv doic maaih deix caux se ndau wuov mv gaengh nzuonx fai ninh mbuo mingh cuotv mungv mingh nziaauc hmuangv doic la'haaix ziex dauh, mv baac dongh mbuo yiem njiec nyei a'hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv. Ih zanc mbuo koi leiz-baaix mbuo fungx norm ziouc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, weic laaix Ziouv nyei en yie mbuo aengx duqv gapv jienv doic ih hnoi yiem Ziouv nyei singx dinc a'hneiv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac oix ndau wuov koi yie mbuo hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux yie mbuo hnangv haaix nor haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mbuo ih zanc yie mbuo gapv jienv doic naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx hnyouv, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie mbuo a'hneiv dongh diuc hnyouv gapv jienv benx yietc norm jiu-baang, benx yietc biauv mienh. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo koi leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin baaux nzung ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo duqv seix Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo maengc, ih ndorm bun mbuo cuotv qiex gorngv, Haa^le^lu^yaa. Se gorngv mbuo haaix dauh duqv seix jiex Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, heuc Haa^le^lu^yaa. Se gorngv haaix dauh duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem meih nyei maengc, heuc Haa^le^lu^yaa. Mv diuh nzung gorngv yie oix baaux taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Se gorngv ninh nyei en liouc taux mbuo nyei maengc, ninh nyei qaqv, ninh nyei hnamv liouc taux mbuo nyei maengc, mbuo horpc zuqc baaux nzung ceng ninh oc. Ninh gorngv, Yie nyei nzuih-baengx oix ceng Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv haic nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa oc. Bun mbuo longc nzengc hnyouv baaux jangx taux mbuo gorngv nyei waac naaiv, ninh maaih nzung nyei, nzung nyei waac maaih eix leiz oc. Mbuo baaux taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei dongh qaqv. Haiz jienv mbuo oc. caux tov dor-ziec tin-dorngh Diex orqc, bun mv norm hlaax mbuo jangx taux laengz zingh nyei hlaax. Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc bun mbuo, bun mbuo maaih biauv yiem, maaih gaux nyanc, nyungc-nyungc ndorm muonz mbuo qiemx zuqc nyei ninh bun mbuo maaih nzoih. Tov dor-ziec Ziouv tin-dorngh Diex, weic Ziouv ninh korv-lienh mbuo za'gengh camv haic. Ninh bun mbuo cuotv seix benx baamh mienh, yaac hnamv mbuo camv haic. Maiv gunv mbuo se benx haaix dauh mienh jomc fai mienh waaic mienh, mbuo zoux waaic mienh fai bun ninh mienh, yietc zungv cong-mengh zoux nyei mienh, haaix dauh daaih cingx Ziouv Tin-Hungh ziouc maaih zuqc ndortv deic nyuoqc. Tov dor-ziec Ziouv nyei en, bun ninh nyei ndoqc Dorn jiex daaih tengx baamh mienh, ceix daaih hnangv bun mbuo duqv gaux nyanc, yietc liuz maaih gaux nyanc, yaac maaih zuqc nzauh heix, maaih biauv yiem yaac maaih sieqv duqv mienh, lungh muonz duih mbiungc jiex, yungz gaengh cuotv, dongh ninh longc maaih singx duqv yietc zungv. Haaix dauh daaih zipv Ziouv Tin-Hungh ziouc yietc liuz nyei baengh orn. O Tin-Hungh, mengh liuz nyungc-nyungc, tov korv-lienh O Ziouv, tov korv-lienh yie. Yie se zuiz-mienh oix fu-sux meih, oix zoux meih nyei hnyouv, taaih meih nyei mengh hoc, meih nyei Singx Lingh dorh yie, haaix zanc yie oix zoux nyei nyungc-nyungc, tov Ziouv zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv. Yie oix fungx yie ganh nyei maengc bun meih weic yie jauv-saeng. Mbuo zuov yietc duqv mbuo norm coc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ziouv aac, meih nyei waac za'gengh zien haic. Ziouv aac, a'hnoi ih hnoi njang hnoi yaac zien fih hnangv nyei. Ziouv aac, bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Ziouv aac, ih ndorm yaac bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en ndongc haaix nyei hlo, Ziouv nyei hnamv ndongc haaix nyei hlo, yaac laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm bun yie mbuo jangx taux fongc horc, jangx taux ganh dauh, jangx taux Ziouv nyei gong, jangx taux ziex dauh mv gaengh hiuv Ziouv Tin-Hungh, jangx taux ziex dauh norm juangv nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih ziex dauh ninh mbuo ga'naanh nyei mienh. Ziouv aac, yiem maiv maaih biauv yiem. Ziouv aac, ninh mbuo ga'naanh kouv haic. Ziouv aac, korv-lienh ninh mbuo, jangx taux ninh mbuo. Ziouv aac, norm coc yie mbuo fongc horc jangx taux ganh dauh, ziangh mv zeiz yie mbuo jangx taux ganh dauh Ziouv nyei hnamv. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo muangx hleix muangx hlaax Tin-Hungh zeix daaih nyei, mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnamv mbuo oc. sienx kouv ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh gorngv baac hnoi nzuonx daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, baac hnoi yie jangx biux mengh tengx Ziouv goux yie. Mbuo jiez sin baaux ga'haav laai oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mv baac Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc, ninh zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndaauh kaux gorngv, ndaauh kaux gorngv, Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux, mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dongh dongh yaac haih nyanc dongh, dongh koiv jiex laangz, dongh nziaaux wuonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei waac. Haa^le^lu^yaa! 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 Ndaangc mbuo jiez gorn yie tov longc norm ziangh hoc laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz. Jiex daaih norm leiz-baaix wuov mbuo duqv mingh taux tengx jienv yie houc nyei die zuqc seix hnoi a'hneiv haic duqv buangh liuz yaac aengx laengz zingh meih mbuo gong-mienh ziex dauh tengx jienv zoux gong kouv nyei mbenc dongh hnaangx. Liuz aengx maaih ziex dauh mv duqv kungx fai maaih nduov ganh norm dorngx nduov yiem biauv mv haih duqv mingh mv taux, mv baac mbuo se aengx fongc horc daaih bun. Nduov laengz zingh meih mbuo yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Ih hnoi yie oix dorh mbuo mangc taux nduov wuov domh nziaaux, domh mbiungc yiem mbuo nyei maengc oc. Nduov wuov mangc bun mbuo zieqv duqv, ih zanc buatc mba'hnoi cuotv daaih buatc mv maaih nziaaux, buatc kuh yiem nyei mv baac hmuangx nziaaux hlo nyei. Liuz yie zungv hiuv, liuz ndorm jiez sin daaih buatc ndiangx-normh yiem wuov driveway buangv nzengc liuz se hiuv duqv gorngv naaic hmuangx maaih nduov wuov domh nziaaux hlo. Mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv mbuo nyei biauv wuonv maaih deix nduov wuov nziaaux hlo, mv baac se gorngv mbuo yiem gu'nyuoz mbuo aengx njormh ndo nor mv haiz oc. Mv baac yie mbuo nduov wuov bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv naaic, mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen mbuo haih duqv buangh zuqc maaih ziangh hoc, ih zanc norm ziangh hoc mbuo zungv yiem jienv domh nziaaux mbu'ndongx maaih deix oc, fai maaih deix jaa-jaang koqv jiex baac domh mbiungc domh nziaaux, fai mbuo maaih deix zungv nduov wuov aav lamh deix aengx mingh buangh domh nziaaux, domh mbiungc, mv baac mbuo mv gaengh hiuv fai. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc yiem norm baamh gen naaiv nduov wuov maaih qangx baav se ndo wuov nzieqc nzingx deix. Mv baac gauh camv nor mbuo yiem naaiv seix zaangc ndo wuov 70-80 hnyangx fai gauh lauh fai naaic mbuo zieqv duqv gorngv mbuo duqv buangh ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz weic zuqc mv norm baamh gen mbuo zieqv duqv gorngv maaih zuiz bieqc daaih, mv dunh yunh nyei baamh gen mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc orqv. Mv gunv mbuo zoux longx, mbuo gan Tin-Hungh ndo wuov muangx waac, mv baac Saadaan ninh ndo wuov dorh ziex nyungc za'eix daaih hoic mbuo, ging-borqc bun mbuo, nor bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Liuz yie mbuo i hmuangv jiex daaih wuov, mv norm hlaax nyieqc, dongh mv gaengh nangc lauh oc, I think beginning of November naaiv yie mbuo mingh camping bueix wuov lomc buo muonz. Liuz da'faam wuov muonz wuov yie mbuo gengh buangh zuqc domh nziaaux hlo haic. Yie duqv mbuox deix taux ndo wuov mbuo maaih deix mv baac gauh camv nor mbuo mv gaengh haiz. Yie bun deix fangx mbuo mangc ndo wuov jiex daaih norm Thanksgiving wuov, yie aengx da'nqaang nzuonx taux wuov liuz, aengx aamx deix fangx. Wuov muonz wuov gamh nziex daaih nor, zorqv ga'naaiv dapv jienv luoqv daaih niouv jienv biaux, mv jangx aamx fangx. Naaiv yie mbuo bueix norm dorngx naaiv, dongh wuov njang deix norm dorngx wuov, maaih deix zaangh aqv jienv wuov naaic yie mbuo tent yiem naaic. Yie mbuo doic, ninh mbuo bueix wuov cie liuz bueix nza'hmien maengx njang deix naaiv. Liuz ndo wuov hietc diuh ndiangx yiem daaih nqa'haav, nziaaux buonc daaih nauv njiec. Ndo wuov yie mbuo bueix gau taux ndaamv muonz aqv. Liuz haaix ndiangx nauv jungx jamx nyei oc, da'hnangv mborqv jaax nor. Liuz mbiungc yaac hlo. Yie mbuo bueix jienv tent mv baac nziaaux buonc tent naaic zungv ndaix jiez sin daaih oc. Liuz yie cuotv ga'nyiec mingh, ndo wuov aengx corng hlang, aengx baeng ndoh zietc. Liuz yie mbuo aengx corng norm wuov liuh daaih zouv hnaangx wuov, maaih diuh ndiangx-nquaah nor njiec daaih zorqv diuh liuh naaic ninh bauv tong mingh. Liuz maaih diuh ndiangx-nquaah nor njiec daaih mborqv zuqc nyei m'nqorngv, mv baac se kaav bangc faix nyei oc. Ndo wuov mv mun ndongc haaix. Liuz naaiv ndiangx nauv bun mbuo buatc, dongh mv norm dorngx nitv jienv ndiangx maaih aqc kungx naaiv wuov daauh dangh naaic yie taux naaic nor yie oix mingh corng naaic nor. Liuz la'guaix gorngv nqemh naaic aiv haic nor yie mbuo se aengx corng faaux jienv maengx hlang deix. Se gorngv corng naaic nor, mv gengh zuqc mv baac nduov ndiangx-nquaah zuqc yaac gengh gamh nziex nyei oc, gengh nitv fatv haic oc. Naaiv dongh jauv yie mbuo niouv cie bieqc wuov, ndiangx njiec daaih ndapv jienv liuz, kaav bangc nyei cie naaic juatc jienv dongh nduov mv maengx bung, yiem naaiv right mv bung naaiv oc, mangc mv buatc mv baac nduov wuov yaac mv maaih ndiangx mborqv zuqc oc, laengz hungh. Liuz bun mbuo zieqv duqv gengh gamh nziex nyei yie daaih hnangv nor liuz la'guaix ninh daaih nduov wuov gamh nziex daaih maiv doic bueix naaic tent nor ninh bieqc luotv. Liuz nor nduov wuov yie gorngv mbuox ninh meih bieqc luotv naaic mv baac ndiangx njiec nor luotv daaih mingh nzengc mi'aqv oc. Naaiv maaih diuh nor naaiv, dongh diuh ninh nauv daaih naaic. Se gorngv diuh naaic ninh nauv njiec yie mv bung, yie mbuo mv bung nor nduov wuov yie mbuo daaih mingh nzengc mi'aqv oc. Mv baac ninh i nauv njiec daaih liuz maaih wuov diuh caengx jienv ninh oc. Aeqv, liuz yie siou ga'naaiv buatc nziaaux buonc diuh naaic ninh dongz nyei, yie zungv gamh nziex oc. Aeqv, liuz nduov wuov ndaamv muonz yie mbuo nduov wuov jiez sin daaih aqv. Yie gorngv naaiv mbuo mv haih bueix naaiv nor, yie bienh ga'naaiv dapv luotv, dapv ziangx luotv sorng mong. O, nduov wuov nziaaux daaih naaic ndaamv muonz, aeqv, liuz yie mbuo zuov gau taux sorng mong aqv, nziaaux dingh mingh. Aeqv, liuz yie bienh ga'naaiv dapv cie, dapv gau taux 4 mong aqv. Aeqv, liuz dingh nzengc mi'aqv. Aeqv, liuz yie mbuo doic ninh mbuo bueix wuov luotv gu'nyuoz. Aeqv, liuz diex ndorm njang daaih, wuov jauv ndapv jienv nor zangc mv haih cuotv. Liuz yie mbuo zuqc zuov yie mbuo doic nduov wuov cuotv mingh, yie niouv luotv yangh naaiv ndiangx-qangx naaiv jiex mingh se cuotv daaih oc. Aeqv, liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv nduov wuov domh nziaaux daaih norm ziangh hoc naaic gengh gamh nziex nyei oc. A'jang mbuo nzung gorngv taux gorngv nduov wuov mbuo Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, mv gunv domh nziaaux daaih mv baac mbuo zuqc nduov wuov mv zuqc gamh nziex. Mv baac norm ziangh hoc naaic mbuo nduov baamh mienh naaic gamh nziex nyei. Liuz yie daux gaux, daux gaux liuz se daaih haiz nduov wuov hnyouv kuh yiem deix liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv, mv gunv gorngv mbuo nyei nduov wuov ziangh maengc hnangv haaix nor naaiv mbuo buangh zuqc, mbuo maaih mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei, ninh ziouc goux jienv mbuo. Aeqv, liuz nduov wuov mbuo laengz zingh zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh nduov wuov mv gaengh taux mingh buangh ninh nyei ziangh hoc ninh aengx bun mbuo yiem naaiv baamh gen nziex maaih ninh nyei gong mbuo zoux mv gaengh ziangx fai maaih ziex nyungc nyei oc. Hnangv nor nor oix dorh mbuo mangc, mangc gaax Ging-Sou. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou ih hnoi yie dorh mbuo daaih mangc taux buo norm domh nziaaux fai domh mbiungc oc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc. Aeqv, liuz da'yietv norm mbuo buatc Tin-Hungh longc nduov wuov domh nziaaux domh mbiungc daaih zorc mbuo. Oc, mbuo mangc taux mbuo hiuv duqv, mbuo yaac zieqv duqv oc, ndau wuov Yonaa, mbuo dauh dauh haiz jiex naaiv nyei oc. Yonaa ninh, Tin-Hungh heuc ninh mingh zunh kuv fienx oc, liuz ninh mv muangx, ninh biaux, ninh biaux mingh mbuo buatc ninh bieqc jienv wuov nzangv, ndau wuov, yiem wuov koiv oc, borngz domh laangc daaih. Aeqv, liuz ninh zieqv duqv gorngv naaic weic laaix ninh, ninh heuc wuov nzangv nyei janx heuc ninh zoi ninh njiec wuov koiv, weic laaix ninh wuov deix se daaih oix zuqc ndau wuov buangh zuqc naaiv. Nor yiem Yonaa da'yietv zaang 12 naaiv, Yonaa dau ninh gorngv, Meih mbuo zorqv yie zoi njiec naaiv koiv, wuom-laangc ziouc dingh aqv. Ninh hiuv duqv weic laaix ninh, ninh biaux Ziouv Tin-Hungh cingx daaih cuotv naaiv daaih. Yie hiuv duqv laaix yie meih mbuo cingx daaih zuqc naaiv gorngv domh nziaaux, domh nziaaux jieqv haeqv meih mbuo. Liuz bun mbuo buatc Yonaa ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh dorh naaiv domh nziaaux daaih zorc ninh, weic zuqc ninh mv muangx waac, ninh biaux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc ninh zoux ninh nyei gong, mv baac ninh biaux Ziouv Tin-Hungh. Oc, maaih ziex nzunc mbuo nyei maengc mv baac mbuo buangh zuqc hnangv nor. Gauh camv mbuo nyei naaic, ndau wuov janx waac gorngv mv ndongc naaiv dramatic oc, mbuo nyei naaic mv ndongc naaiv. Nzunc baav ninh mv zeiz, mbuo mv zeiz gorngv baac baac biaux fai nzunc baav ninh dorh naaiv daaih zorc deix mbuo, mbuo yangh jienv jauv mingh pien deix fai ninh dorh daaih zorc mbuo yangh horpc, bun mbuo bieqc hnyouv. Liuz, mbuo yaac buatc weic laaix naaiv Yonaa ninh zieqv duqv ninh zoux nyei dorngc, ninh aengx ndau wuov goiv hnyouv nzuonx daaih, liuz ei jienv Tin-Hungh, ninh aengx mingh zunh kuv fienx oc. Liuz bun ziex dauh weic laaix ninh zunh nyei kuv fienx duqv njoux duqv zipv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc ziex nzunc mbuo mv baac hnangv nor buangh liuz, mbuo mv baac ndau wuov oix zuqc zieqv duqv liuz mbuo zuqc goiv hnyouv oc, goiv hnyouv daaih muangx mbuo Ziouv Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz ndau wuov nzunc baav mbuo nyei naaic ndau wuov zoqc nyei oc, hnangv janx gorngv nor minor correction hnangv, Tin-Hungh ninh dorh mbuo daaih ndau wuov da'nqaang nzuonx yangh zuqc ninh nyei jauv. Liuz da'nyeic nyungc mbuo aengx buatc taux ndau wuov yiem naaiv Ging-Sou dongh Yesu heuc ninh sai-gorx caux bieqc nzangv wuov oc. Mbuo buatc Yesu heuc jienv ninh sai-gorx bieqc nzangv mingh, aeqv, liuz Yesu bueix njormh mingh oc. Aeqv, liuz domh nziaaux daaih bun ndau wuov koiv nyei wuom-laangc oc, ndau wuov haeqv ninh mbuo, bun ninh mbuo gamh nziex haic, bun mbuo buatc taux Yesu nyei qaqv. Domh nziaaux daaih ziex nzunc naaic bun mbuo haih buatc taux Yesu nyei ndau wuov njang-laangc caux Yesu nyei qaqv. Liuz naaic bun mbuo yaac zieqv duqv gorngv, mv zeiz gorngv mbuo doix-dekc Ziouv Tin-Hungh mbuo buangh zuqc hnangv. Dongh mv kang naaiv naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh sai-gorx, Yesu heuc ninh mbuo bieqc nzangv mingh, ninh mbuo yietc zungv muangx Yesu nyei waac, ei jienv Yesu nyei waac zoux. Mv baac buangh zuqc nyei oc. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv maaih ziex nzunc mbuo nyei maengc naaiv, mbuo muangx waac nyei, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv baac mbuo yaac buangh zuqc, haih buangh zuqc nyei oc. Aeqv, liuz bun mbuo bieqc hnyouv naaic, liuz mbuo buangh zuqc daaih, mbuo bangc norm qangx, mbuo haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, mbuo haih buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Zoux ninh longc naaiv domh nziaaux domh mbiungc daaih hinc ninh nyei njang-laangc, hinc nyei qaqv bun mbuo duqv buatc. Yiem Maako Sou ninh hnangv nor gorngv, da'feix zaang 39 taux 41, Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc, Dingh aqv. Nziaaux ziouc sienc mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh, sekv nzengc mi'aqv. Yesu naaic sai-gorx, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie? Sai-gorx mbuo gengh gamh nziex haic. Laanh ziouc naaic laanh, Naaiv laanh mienh haaix dauh orqv? Liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac. Bun sai-gorx mbuo gan Yesu ndongc naaiv lauh, ninh mbuo zungv peix fuc haic Yesu nyei qaqv. Yesu ninh maaih qaqv haih hatc njiec nziaaux, haih hatc njiec wuom-laangc. Nor mbuo zieqv duqv naaic, mbuo bieqc hnyouv taux naaic oc. Haaix zanc mbuo buangh zuqc za'gengh seix hnyouv nyei sic, mbuo haih bangc taux mbuo Ziouv Yesu. Mbuo gamh nziex, mbuo la'kuqv, mbuo la'kuqv taux naaiv. Haaix zanc yie doqc taux naaiv nor, dongh Yesu gorngv deix waac naaiv, meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie oc. Mbuo haih doqc yiem i nyungc, mbuo haih doqc taux hnangv gorngv naaiv Yesu hemx mbuo fai Yesu ki mbuo gorngv nqemh mbuo mv maaih sienx fim. Fai mbuo yaac haih dorh daaih mangc taux gorngv, o, naaiv Yesu ninh korv-lienh mbuo. Naaic gaax mbuo, ndau wuov zoux haaix nyungc mv sienx kaux ninh? Ninh maaih qaqv ndongc naaiv longx naaiv, mbuo yie buangh zuqc seix orv nyei sic naaiv, mbuo zoux haaix nyungc ndau wuov mv bangc ninh nyei qaqv? Yesu ninh ndau wuov korv-lienh mbuo, janx waac gorngv tenderness oc. Buatc taux naaiv, mbuo buatc taux Yesu ninh za'gengh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh se daaih hnangv nor naaic gaax mbuo. Mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc ndongc naaiv kouv naaiv, mbuo yaac mv mingh lorz ninh, mv mingh mv kaux ninh oc. Mbuo ganh njiec qaqv daaih naaiv nzauh oc. Hnangv nor naaiv bun mbuo jangx taux Yesu ninh mv zeiz hemx mbuo, ninh kungx oix ndau wuov remind mbuo, bun mbuo zieqv duqv gorngv zoux haaix nyungc mingh lorz ninh. Mv zuqc mbuo ganh ndaam oc, mv zuqc mbuo ganh diev, weic zuqc ninh za'gengh maaih qaqv haih hingh duqv jiex nzengc. Liuz ninh haih tengx duqv haaix nyungc cuotv daaih ninh haih tengx duqv. Hnangv gorngv mbuo yiem wuov norm ziangh hoc nor, yie hnamv daaih mbuo mv baac daaih gamh nziex hnangv deix sai-gorx nor. Hnangv nor naaiv bun mbuo jangx taux Yesu nyei qaqv za'gengh hlo haic, henv haic. Liuz nor bun mbuo gamh nziex nyei, mv baac mbuo oix zuqc manc-manc bungx hnyouv bun mbuo Ziouv Tin-Hungh, liuz bun Yesu daaih njoux mbuo, ziux goux mbuo. Nor mv duqv la'kuqv taux naaiv. Yiem naaiv mbuo mingh wuov douc haaix zanc mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv, ziex nyungc seix hnyouv nyei sic, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux. Mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Mbuo zuqc sienx kaux ninh. Naaiv za'gengh longc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, mv duqv la'kuqv taux naaiv oc. Gauh camv naaic mbuo yietv buangh zuqc nor, mbuo kungx longc mbuo nyei za'eix, longc mbuo nyei banh zeic. Beiv taux wuov muonz hnangv yie nor, jiez sin daaih haaix nyungc mbuo zoux duqv naaic, mbuo ganh zoux oc. Liuz ndau wuov mv jangx taux gorngv mbuo fungx bun mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh haih ndau wuov hatc mv deix domh nziaaux dingh njiec nzengc. Da'faam nyungc, Tin-Hungh longc naaiv domh nziaaux daaih bun mbuo haih bangc kaux ninh. Maaih ziex nzunc naaic ndau wuov mbuo buangh zuqc nyei naaic maiv lamh dorngx cuotv aqv. Mv gunv gorngv haaix nyungc daaih tengx mbuo, mv gunv mbuo maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, mbuo ndau wuov buonv-sin nyei qaqv ndongc haaix henv, mbuo maaih doic ndongc haaix camv, maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo. Kungx maaih yietc nyungc, kungx maaih yietc dauh haih tengx mbuo, se mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo buatc nyungc zeiv yiem Ging-Sou. Mv kang naaiv ndau wuov mv zeiz domh nziaaux mv baac ndau wuov Tin-Hungh longc mv norm za'gengh ndau wuov nyungc zeiv longx haic. Janx waac naaiv gorngv taux hnangv gorngv naaiv ndau wuov domh nziaaux yiem mbuo nyei maengc, mv baac mv zeiz za'gengh physical nyungc wuov oc. Mbuo buatc Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov oc. Liuz, I^saa^laa^en Mienh biaux deic-bung-huaang, Tin-Hungh baac baac dorh ninh mbuo mingh yangh jauv ndaauv bung. I^saa^laa^en Mienh ngopv maaih deix, zoux haaix nyungc mingh yangh jauv ndaauv bung? Se gorngv ninh mbuo mv yangh jauv ndaauv bung nor, ninh mbuo yangh nangv bung naaic, ninh baeng zaqc bieqc wuov Philistine, Philistine norm deic-bung, ninh mbuo henv haih mborqv ninh mbuo. Liuz Yesu zieqv duqv gorngv ninh mbuo yiem I^yipv zoux nouh ndongc naaiv lauh ndongc naaiv kouv, ninh mbuo maiv qaqv haiz mingh borngz ganh norm deic-bung. Yesu dorh ninh mbuo yangh jauv ndaauv bung, manc-manc njaaux jienv ninh mbuo mingh. Liuz, ndau wuov bun ninh mbuo haih zuotc, haih hiuv, haih bangc Ziouv Tin-Hungh, haih bungx hnyouv taux mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Mv norm ziangh hoc, mv norm qangx, Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh mingh taux ndau wuov Red Sea wuov oc, norm ndaaih wuov. Liuz wuov, oix zuqc jiex naaic ndaaih. Maiv norm dorngx mingh aqv. Mv bung maaih ndaaih ndau wuov dangv jienv. Nqa'haav nqaang wuov bung, Faalo Hungh Diex dorh jienv ninh nyei baeng daaih daix I^saa^laa^en Mienh aqv. Mv nzunc I^saa^laa^en Mienh ngopv. Ngopv taux gorngv, ndau wuov, ngopv bun Mose naaic gaax, meih ziouc hnyouv dorh yie mbuo daaih naaiv deic-bung-huaang daic. Naaic gaax yiem I^yipv Deic-Bung wuov maiv dorngx, ndau wuov maiv maaih dorngx biopv yie mbuo gaux fai meih dorh jienv yie mbuo daaih naaiv daic. Weic zuqc yiem I^saa^laa^en Mienh nyei ndau wuov bouh tong, mbuo nyei ndau wuov baamh mienh nyei m'zing mangc wuov norm ziangh hoc naaic maiv lamh dorngx cuotv aqv. Njiec koiv daaih daic. Yie naaic zuov jienv ndau wuov Faalo Hungh Diex dorh jienv ninh baeng daaih, daaih mborqv ninh mbuo daic nzengc aqv, daix ninh mbuo daic nzengc aqv. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Mbuo hiuv duqv mv diuh gouv, mbuo hiuv duqv naaiv ndau wuov mbuoqc horngh nyei miracle Tin-Hungh zoux duqv cuotv. Liuz, Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Do not be afraid. Take your stand and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. Mose gorngv mbuox baeqc fingx, Maiv dungx gamh nziex, bungx dingc hnyouv zuov jienv. Meih mbuo ziouc buatc ih hnoi Ziouv oix hnangv haaix nor njoux meih mbuo. Mbuo duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh daaih. Dongh meih mbuo ih hnoi buatc naaiv deix I^yipv Mienh nqa'haav hingv yietc liuz maiv duqv buatc aqv. Biux mengh taux gorngv mbuo buatc liuz hnangv dangh Tin-Hungh mietc ninh mbuo nzengc aqv. Ziouv ganh oix weic meih mbuo mborqv jaax, meih mbuo liemh maiv zuqc zoux haaix nyungc. Janx waac ninh gorngv, The Lord will fight for you while you keep silent and remain calm. Maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc sic, mbuo ndau wuov guaix naaiv guaix wuov fai mbuo ganh oix longc mbuo nyei banh zeic zoux naaiv zoux wuov oc. Nzunc baav mbuo sekv nzieqc nyei. Janx waac naaiv ninh mbuo gorngv mbuo oix zuqc sekv nzieqc nyei. Mbuo oix zuqc ndau wuov mv zuqc gamh nziex oc. Keep calm, remain calm, weic zuqc mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix buatc naaiv. Gauh camv naaic mbuo yie buangh zuqc sic nor, mbuo daav za'eix longc mbuo nyei banh zeic jaiv taux cuotv oc. Mv baac nyungc baav sic mbuo buangh naaiv, kungx mbuo Ziouv Tin-Hungh haih dorh mbuo cuotv hnangv. Mbuo ganh ndau wuov mv haih borngz mv hingh. Hnangv nor naaiv se gorngv mbuo buangh zuqc naaiv, Tin-Hungh oix mbuo bungx hnyouv ninh, oix mbuo sekv nyei muangx ninh, muangx ninh, mangc ninh, hinc ninh nyei njang-laangc, hinc ninh nyei qaqv oc. Ndau wuov naaiv mbuo buatc Tin-Hungh ninh za'gengh maaih noic yienx mbuo, maaih noic dorh mbuo. Se gorngv mbuo mangc Tin-Hungh ninh hnangv haaix nor zoux, ninh bungx ndau wuov nziaaux daaih buonc, buonc naaic koiv, buonc naaic koiv nqoi daaih benx jauv yangh naaic mingh. Mv deix nziaaux naaiv mv zeiz kungx buonc naaiv wuom, ndau wuov koi nqoi naaic koiv hnangv, mv baac ndau wuov dongh ga'ndiev ndau naaiv yaac nqaai nzengc, bun I^saa^laa^en Mienh nyanc jauv jiex. Yaac wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh dongh Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv norm ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh yienx ninh mbuo, gan jienv dorh jienv ninh mbuo mingh. Ging-Sou duqv gorngv taux gorngv loh, lungh hnoi ziangh hoc Tin-Hungh bun dorv mbienx, mbuonx dorh jienv ninh mbuo mingh. Aeqv, lungh muonz zanc maaih guaax douz dorh jienv ninh mbuo mingh oc. Dongh ih zanc norm ziangh hoc Tin-Hungh zorqv mv deix mbuonx caux mv guaax douz daaih mingh dangv jienv Faalo Hungh nyei ndau wuov baeng mv haih daaih mborqv I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh aengx koi jauv yiem naaic koiv nqaai daaih, koi nqoi wuom daaih bun I^saa^laa^en Mienh jiex. I^saa^laa^en Mienh jiex liuz, Faalo ndau wuov hungh buatc, ninh nyei baeng buatc gorngv naaic I^saa^laa^en Mienh mingh duqv, ninh mbuo yaac mingh, zunc jienv mingh. Mv baac bun mbuo hnamv gaax wuov norm ziangh hoc se gorngv mbuo caux jienv deix I^saa^laa^en Mienh yiem wuov norm ziangh hoc wuov, yietc norm koiv naaic ndongc naaic ndo, aengx koi nqoi daaih, wuom naaic hnangv mbaengx nor yiem jienv mbuo i bung naaiv, laengz heuc mbuo jiex naaic, mbuo gaamv duqv jiex fai? Mv gunv gorngv mbuo buatc haaix nor nqoi daaih mv baac mbuo corc se gamh nziex nyei oc. Oix bun mbuo zieqv duqv gorngv ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih, mv baac mbuo maaih mbuo nyei buonc, mbuo oix zuqc namx zaux-mbiec jiex. Mbuo oix zuqc maaih nduov sienx fim. Liuz Tin-Hungh heuc mbuo, mv gunv gorngv gamh nziex haic nyei dorngx, mv buatc jiex mbuoqc horngh haic nyei sic cuotv daaih, koiv zungv siangx nduov wuov koi nqoi daaih heuc mbuo jiex. Mbuo gamh nziex nyei, mv baac mbuo zuqc ei, mbuo zuqc maaih sienx fim namx zaux-mbiec yangh jiex naaic. Mbuo maaih mbuo buonc oix zuqc zoux. Ninh mbuo jiex mingh fai jiex jienv, Faalo Hungh nyei baeng aengx zunc jienv mingh. Liuz da'yietv, mbuo buatc Tin-Hungh ninh dorh mingh dangv jienv bun I^saa^laa^en Mienh ndau wuov mv zuqc gamh nziex, mv zuqc daic aqv. Da'nyeic se daaih maaih maanc jiex orqc. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh ninh njoux mbuo naaic ninh hnangv nor, ninh bun mbuo hnyouv kuh yiem fai bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo. Aqv liuz mv nzunc mbuo se daaih maaih qaqv, mbuo se daaih maaih ziangh hoc mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, fai maaih ziangh hoc muangx ninh nyei waac, naamh zaux mbiec jiex. Liuz, janx-baeng zunc jienv oix daix ninh mbuo, Tin-Hungh aengx tengx ninh mbuo. Tin-Hungh aengx bun wuov deix janx-baeng ndau wuov maaih la'nyauv nyei jauv, maaih doix-dekc fai confusion fai Ging-Sou duqv gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun wuov deix janx-baeng naaic ninh mbuo geh ninh mbuo nyei maaz la'haaix, janx waac gorngv heuc chariot wuov orqc, maaz tor wuov, ninh mbuo nyei ping yaac mv haih guinh fai mv haih ndau wuov zoux mengh baeqc, mv haih zunc I^saa^laa^en Mienh mv zaic. Se gorngv mbuo longx-longx hnamv nor, I^saa^laa^en Mienh mbuo buatc deix baav fangx wuov orqc, ninh mbuo biaux deic-bung naaic daaih hnangv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi biaux deic-bung nor, ninh mbuo maaih ga'naaiv buix ga'naaiv nyiex, maaih deix maaih mienh gox mienh, maaih sieqv dorn camv, maaih guaax, maaih fu'jueiv faix. Ninh mbuo jiex naaic ninh mbuo mv haih hnangv janx-baeng nor tiux jienv jiex, geh jienv maaz tiux jienv mingh siepv nyei orqc. Ninh mbuo longc ziangh hoc lauh nyei maaih maanc jiex. Mv baac Tin-Hungh dangv jienv wuov deix janx-baeng, bun janx-baeng zunc mv zaic. Zuov taux ninh mbuo jiex liuz, bun janx-baeng njiec taux wuov, mbuo aengx hiuv orqc, Tin-Hungh ninh aengx bun wuom da'nqaang daaih, weic nduov Tin-Hungh nyei qaqv wuov deix janx-baeng zuqc daic nzengc, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Dongh meih mbuo ih hnoi buatc naaiv deix I^yipv Mienh nqa'haav hingv yietc liuz maiv duqv buatc orqc. Yesu mietc nzengc, Tin-Hungh mietc nzengc ninh mbuo wuov deix mienh, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv liuz nor, bun mbuo ndau wuov za'gengh bungx laangc mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo gauh camv ih zanc naaiv lauh fai mbuo mv duqv buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic, mbuo doqc loz Ging-Sou nor za'gengh buatc camv haic orqc. Liuz ih zanc mbuo mv duqv buatc naaiv, maaih deix mbuo la'kuqv taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic ndongc haaix nyei maaih qaqv, ndongc haaix nyei maaih njang-laangc, hinc ninh nyei qaqv, hinc ninh nyei hnamv daaih njoux mbuo mienh. Hnangv jangx gorngv nor, Tin-Hungh ninh dorh mbuo mingh jauv ndaauv bung, mbuo nyei maengc naaiv ziex nzunc, mbuo yiem naaiv baamh gen nor mbuo naaic gaax, mbuo za'hnyouv oix zuqc yiem naaiv doh naanc, yiem naaiv kouv, yiem naaiv buonv-sin mv benx maaih baengc camv orqc. Nor mbuo kungx buatc taux naaic hnangv, mbuo mv jangx taux gorngv Tin-Hungh oix njaaux mbuo haaix nyungc. Dongh mv deix ziangh hoc mbuo yiem jienv naaiv baamh gen naaiv, naaic Tin-Hungh ninh maaih haaix nyungc oix njaaux mbuo. Mbuo zuqc hoqc hiuv taux haaix nyungc. Mbuo maaih mbuo nyei gong-buonc oix zuqc hnangv haaix nor zoux fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnamv taux naaic orqc. Mbuo mv zeiz kungx hnamv taux la'ngopv hnangv orqc. Hnangv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh yangh jauv ndaauv wuov bung. Mv baac gauh camv nyei naaic mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou ngopv guaix, guaix bun Mose, guaix bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv wuov norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh zungv bungx ninh nyei njang-laangc daaih dorh ninh mbuo, yienx ninh mbuo, yiem mbuonx caux yiem douz, yiem lungh hmuangx zanc-zanc zungv caux ninh mbuo yiem jienv. Mv baac ninh mbuo se maaih guaix maaih ngopv. Mbuo ih zanc maaih deix mbuo mv buatc Tin-Hungh hinc ndongc naaic mengh fai ndongc naaic wuov bun mbuo duqv buatc longx. Gauh camv ninh bun Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo ganh oix zuqc lorz ninh oix zieqv duqv. Liuz, ndau wuov, bun mbuo buatc taux gorngv, mv kang naaiv, naaiv mbuo bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc nzieqc nzingx nyei muangx ninh, mangc ninh, bungx laangc nyei bun ninh zoux ninh nyei gong. Liuz ninh njoux mbuo, ninh ziux goux mbuo, ninh aengx njoux mbuo. Liuz maaih ziex nzunc mbuo se gamh nziex nyei, mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc, mbuo zuqc yangh. Mv gunv gorngv ninh koi ziangx jauv daaih, mbuo zuqc cau zaux-mbiec yangh ninh nyei jauv. Liuz Tin-Hungh nyei wuov qaqv, Tin-Hungh nyei za'eix maaih ziex nzunc mbuo hnamv zaic. Mbuo longc mbuo baamh mienh nyei cong-mengh naaiv mbuo hnamv zaic. Yiem mbuo nyei maengc naaiv ziex nyungc, maaih deix benx cuotv daaih mbuo nyei baengc fai mbuo buangh zuqc aqc nyei fai mbuo hnamv nzengc, longc mbuo baamh gen nyei cong-mengh daaih corngh fai za'eix daaih jaiv nor, mv haih maaih haaix nyungc daaih jaiv duqv cuotv oc. Mv baac bun mbuo duqv la'kuqv taux, mbuo mangc taux naaiv mv kang gouv naaiv nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix naaic maaih deix mbuo hnamv zaaic, ninh haih dorh ziex nyungc za'eix daaih tengx duqv mbuo nor, bungx mbuo bungx hnyouv ninh, orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo mv duqv tuix bouc, bun mbuo sienx kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo jiex nernh jiex nyei Ziouv oc. Liuz mbuo oix zuqc naamx zaux-mbiec, wuov bungx laangc nyei yangh jauv ei jienv Tin-Hungh heuc mbuo wuov. Nyungc aeqv, mbuo zuqc hnangv haaix nor dau oc. Mbuo buatc mv deix domh nziaaux cuotv daaih yiem mbuo maengc naaiv, mangc gaax mbuo zuqc hnangv haaix nor dau. Da'yietv nyungc, mbuo zuqc mingh nitv fatv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, ndau wuov zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc longc ziangh hoc caux ninh, ndau wuov maaih gorqv-zeic ziangh hoc caux ninh. Mbuo maaih gorqv-zeic ziangh hoc caux ninh naaic, mbuo zuqc naaic zaah mangc, zaah mangc taux mbuo ganh nyei maengc, zaah mangc taux mbuo hnamv nyei, zaah mangc taux mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei ziex nyungc yiem mbuo maengc naaiv. Mbuo buangh taux mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc naaic gaax Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou, Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Singx Nzung Sou 139, 23, 24, Tin-Hungh aah! O Tin-Hungh aah! Tov zaah mangc yie, seix yie yaac hiuv duqv yie hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax yiem yie maaih haaix nyungc orqv nyei sic yaac tov dorh yie yangh yietc liuz nyei jauv. Mbuo zanc-zanc oix zuqc zaah mangc mbuo ganh nyei maengc, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, nyungc-nyungc naaiv puix mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo baamh mienh mbuo mv dunh yunh, mbuo zanc-zanc ndorpc. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv daaih mv puix Ziouv Tin-Hungh, maaih ziex nzunc mbuo zoux daaih dorngc mbuo Ziouv Tin-Hungh, ziqc zuiz ninh. Mbuo zuqc longc ziangh hoc zaah mangc naaiv, liuz mbuo zuqc zieqv duqv mbuo zoux nyei dongh haaix nyungc mv zuqc wuov, mbuo zuqc nyiemc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei maengc, longc Tin-Hungh nyei qaqv, longc Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc haih zoux horpc, haih zoux zuqc. Mbuo mangc yiem Ging-Sou ziex dauh fin-saeng longx haic, ziex dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh, maaih ziangh hoc ninh mbuo zoux dorngc, mv baac mbuo buatc ziex nzunc ninh mbuo zieqv duqv ninh zoux dorngc, ninh mbuo goiv hnyouv daaih zoux horpc. Hnangv mbuo buatc Yonaa nor, mbuo nyei buonc mbuo yaac zuqc ei jienv naaiv zoux. Liuz mbuo zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh naaiv da'yietv nyungc, mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh. Liuz yaac mbuo zuqc nduov naaic mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix mbuo ganh hnamv cuotv gorngv mbuo zoux haaix nyungc dorngc mbuo mv buatc taux, mbuo koi mbuo nyei hnyouv naaic Ziouv Tin-Hungh hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor, O Tin-Hungh aac, tov zaah mangc yie. Bungx mbuo nyei hnyouv, bungx mbuo nyei maengc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh zaah mbuo. Seix yie yaac hiuv duqv yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Tin-Hungh hiuv nzengc. Mv baac mbuo oix zuqc bun qangx ninh, mbuo zuqc koi mbuo nyei hnyouv bun ninh, mbuo zuqc maaih norm ziangh hoc caux ninh jiu tong. Liuz ninh haih dau mbuo, mbuo zuqc maaih gorqv-zeic ziangh hoc sekv nzieqc nyei. Tin-Hungh ninh haih dau mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux, bun mbuo hnyouv mau daaih, bun mbuo haih goiv hnyouv, mv zeiz yietc liuz hnyouv ngaengc kungx zoux dorngc jienv mingh hnangv. Bun Tin-Hungh gorngv, Mangc gaax, yiem yie maaih haaix nyungc orqv nyei sic yaac tov dorh yie yangh yietc liuz nyei jauv. Bun mbuo yangh horpc ei mbuo Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc doqc Ging-Sou oc. Doqc Ging-Sou weic zuqc naaiv Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei waac longx haic yiem jienv naaiv. Se gorngv mbuo haaix nyungc mv hiuv naaic, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou. Yiem Lomaa Sou 8 zaang 26, doqc Ging-Sou yaac gorngv taux mv kangx gaengh taux, mv baac mbuo doqc Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux, se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou longx, naaiv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc naaiv, Saadaan ninh daaih ging-borqc mbuo nor, mbuo maaih Ging-Sou nyei waac haih caux Saadaan borngz jaax. Mbuo haih zuotc yiem Yesu nyei maengc oc. Yesu ninh yiem naaiv baamh gen, Saadaan dorh jienv ninh mingh nduov. Yesu dorh Ging-Sou dau Saadaan nyei waac. Fih hnangv nyei, Saadaan yaac dorh zien nyungc za'eix daaih nduov mbuo. Aeqv, mbuo hiuv Ging-Sou longx nor, mbuo haih dau Saadaan longc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou longx nor, dongh Saadaan nduov mbuo nyei ziangh hoc naaiv, mbuo mau, mbuo za'naaic haih ndo wuov ndorpc. Aeqv, longc jienv haic oc. Ging-Sou yaac duqv gorngv taux gorngv, ndo wuov, mbuo hiuv Ging-Sou longx naaiv, Ging-Sou naaiv benx Singx Lingh nyei nzuqc oc. Mbuo haih dorh Ging-Sou benx Singx Lingh nyei nzuqc caux Saadaan doix-dekc mborqv jaax, mbuo se daaih haih mborqv duqv hingh. Aeqv, mbuo mv maaih Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, zaangc jienv yiem mbuo nyei hnyouv nor, haaix zanc mbuo buangh zuqc gamh nziex nyei sic, haaix zanc mbuo buangh zuqc orqv nyei sic, haaix zanc mbuo buangh zuqc Saadaan daaih nduov mbuo naaiv, mbuo ndorpc aqv. Nor mbuo haih zuotc liuz bun mbuo haih longc jienv doqc Ging-Sou, ndo wuov nzamc Ging-Sou, mbuo dorh daaih ndo wuov jangx jienv oc, corngh Ging-Sou daaih yiem mbuo nyei ndo wuov hnyouv. Liuz haaix zanc mbuo qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv cuotv, mbuo haih dorh naaiv daaih borngz Saadaan. Ging-Sou nyei waac maaih qaqv. Liuz yiem Lomaa mv kang naaiv gorngv taux gorngv da'faam nyungc mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh naaiv mbuo daux gaux. Naaiv ndo wuov zinh ndaangc yie duqv gorngv jiex bun mbuo zieqv duqv gorngv, ndo wuov fih hnangv nyei, mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh. Bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv maaih ziex nzunc naaic mbuo mun gorx, ndo wuov zungv gorngv mv cuotv waac. Mbuo ganh zungv ndo wuov lorz mv buatc waac hnangv haaix nor daux gaux gorngv cuotv waac, mv baac maaih Singx Lingh tengx mbuo daux gaux. Nor bun mbuo mv gunv gorngv ndongc haaix kouv, ndongc haaix aqc, ndongc haaix mun, mbuo oix zuqc daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, Singx Lingh yaac tengx jienv mbuo daux gaux. Naaiv gengh longc jienv haic bun mbuo liemh mv duqv la'kuqv oc. Da'yietv nyungc bun mbuo zaah mangc, mbuo zoux dorngc nyei, mbuo zuqc goiv hnyouv. Da'nyeic nyungc doqc Ging-Sou. Da'faam nyungc daux gaux. Hnangv nor naaiv, mbuo zoux mv deix buo nyungc bun mbuo haih mingh nitv fatv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Caux mbuo daux gaux ziangh hoc yaac hnangv ih zanc nor, mbuo mv zuqc gorngv mbuo hungx haic mv haih daux gaux, oix zuqc ndo wuov heuc ganh dauh daux gaux. Longx nyei, mbuo ganh yaac daux gaux liuz heuc ganh dauh tengx jienv mbuo daux gaux. Ndo wuov Tin-Hungh yaac, Ging-Sou yaac gorngv taux naaiv nyei. Mv baac oix bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ganh yaac haih daux gaux nyei. Mbuo daux gaux naaic mbuo yaac mv zuqc gorngv haaix nyungc waac ndo wuov, gorngv ndo wuov maaih cong-mengh nyei waac. Tin-Hungh oix buatc mbuo nyei hnyouv. Mbuo haaix nyungc mbuo qiemx zuqc, mbuo gengh mangc jienv wuov gorngv. Liuz mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh ninh caux jienv. Mv zeiz ndo wuov kungx tov hnangv oc. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc ndo wuov mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv. Mbuo duqv jiex daaih naaiv mbuo maaih laengz zingh nyei zipv liuz jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv haiz taux gorngv weic laaix haaix nyungc mbuo zuqc laengz zingh oc. Mbuo zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv. Nyungc-nyungc naaiv Tin-Hungh ninh bun mbuo da'yietv laengz zingh camv jiex. Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo. Mbuo zuiz-mienh mbuo zungv horpc zuqc daic ndortv deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh zungv njoux mbuo cuotv daaih. Maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv longx jiex. Mbuo zuqc zanc-zanc maaih laengz zingh nyei hnyouv weic zuqc laaix Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax mbuo duqv njoux, duqv yietc seix nyei maengc. Naaiv aqv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix aqc ndongc haaix kouv, mv baac mbuo horpc zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv bun mbuo Ziouv Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux mi'aqv. Longc jienv jiex nyei naaic, Tin-Hungh take care mi'aqv oc, liuc leiz ziangx sung mi'aqv. Mbuo yietc liuz mbuo sienx mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih duqv mingh tin-dorngh, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, mbuo maaih mv norm qangx, maaih mv norm opportunity mi'aqv. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix aqc naaiv baamh gen, bun mbuo zieqv duqv gorngv dangh baav hnangv, mbuo diev kouv dangh baav hnangv, mv baac mbuo zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv nyei. Tin-Hungh ninh oix buatc naaiv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen dunh yunh nzengc, njang-laangc nzengc, orn-lorqc nzengc, duqv longx nzengc bun mbuo liuz mbuo cingx daaih laengz zingh. Se gorngv mbuo zuov taux naaic nor mv maaih qangx aqv. Nor mbuo daux gaux naaic mbuo zuqc haaix zanc maaih naaic. Liuz yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv, se gorngv mbuo maaih naaiv laengz zingh nyei hnyouv nor, jiex daaih wuov nyungc sin fin-saeng ninh duqv saauv taux gorngv mbuo maaih laengz zingh hnyouv tengx duqv mbuo haaix nyungc ndongc haaix oc. Mbuo mv zuqc ndongc nzauh heix jiex ndaangc butv baengc. Mbuo ndongc wuov mv gunv gorngv maaih jienv sic maaih jienv haaix nyungc mv baac mbuo haih bueix duqv njormh, weic zuqc mbuo bungx hnyouv mbuo Tin-Hungh Liuz mbuo laengz zingh ninh liuc leiz, ndau wuov haih liuc leiz sung, za'gengh longx haic. Hnangv nor, aav dangh oc, dangh, cuotv dangh baac. Liuz ndau wuov, zieqv duqv naaiv oc, janx waac gorngv acknowledge. Hnangv nor naaiv mbuo laengz zingh, dongh mbuo nyanc singx hnaangx naaic mbuo laengz zingh weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz ziangx jienv haic, longc jienv jiex wuov kang wuov. Yesu daic yiem nzaangc jaax naaic nzaaux mbuo nyei zuiz. Mbuo kungx zipv ninh daaih, ei jienv ninh zoux, gan ninh, mbuo duqv njoux aqv. Naaiv za'gengh longc jienv haic bun mbuo. Maaih ziex nzunc naaic mbuo buangh zuqc ziex nyungc aqc yiem naaiv baamh gen kouv ga'naanh nor, mbuo ndau wuov tuix bouc fai mbuo qiex jiez daaih mbuo la'kuqv taux naaic. Mv baac ndau wuov oix ndau wuov remind mbuo mv duqv la'kuqv taux, acknowledge taux naaiv laengz zingh nyei hnyouv. Za'gengh longc jienv haic, Tin-Hungh yaac oix buatc naaiv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv bun mbuo laengz zingh naaiv. Singx Nzung Sou yaac bun mbuo gorngv taux gorngv, Yie cau hmien mangc mbong, tengx yie wuov dauh oix yiem haaix daaih? Tengx yie wuov dauh se Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Maaih ziex nzunc gorngv mbuo la'kuqv taux laengz zingh nyei jauv nor, bun mbuo mangc naaiv seix zaangc naaiv, bun mbuo zieqv, bun mbuo jangx taux gorngv naaiv haaix dauh zeix naaiv daaih. Mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv haaix aqc naaiv, naaiv yietc norm visual reminder bun mbuo duqv buatc taux naaiv baamh gen ndongc naaiv longx ndongc naaiv yaauc naaiv bun mbuo. Naaiv se mbuo Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc mbuo dau nzuonx bun mbuo Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo mingh lorz ganh dauh bieqc daaih caux jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou duqv gorngv camv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv mv zeiz gorngv mbuo ganh yietc dauh yiem mbuo nyei biauv mangc online, mangc Zoom hnangv, mv daaih zoux leiz-baaix, mv daaih caux ganh dauh jiu tong. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo. Mbuo buatc yiem Ging-Sou jiex daaih camv nyei, Tin-Hungh ninh oix mbuo gapv jienv doic jiu tong, gapv jienv doic laanh tengx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh daux gaux. Ging-Sou duqv gorngv taux mbuo benx yietc norm jiu-baang, mbuo juangc jienv, nduov wuov haaix nyungc maaih mbuo juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv, juangc jienv jiu tong, benx yietc norm hmuangv doic. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz, haaix zanc mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo yaac oix zuqc nduov wuov taan bun ganh dauh, dongh haaix dauh mbuo bungx hnyouv nyei, mbuo zuqc caux ninh mbuo jiu tong. Gauh camv jiex, se gorngv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, aqc nyei sic naaiv, mbuo maaih ganh dauh daaih bun mbuo taan, bun mbuo koi hnyouv naaiv, za'gengh tengx duqv mbuo camv haic oc. Maaih ziex nzunc mbuo ganh, se gorngv mbuo ganh buangh nor, aqc nyei bun mbuo. Yie longx hnyouv haic wuov muonz wuov, yie mbuo bueix wuov dauh, yie mbuo bueix buo muonz, yie mbuo bueix i muonz wuov naaic, yie mbuo ganh i hmuangv hnangv. Liuz nqa'haav muonz ninh nyei janx-doic, ninh mbuo ziangh guanh nyei daaih taux caux jienv yie mbuo mingh liuz, ninh mbuo hmuangx deix ninh mbuo aengx nzuonx aqv. M'dauh janx-doic ninh njiec taux ndiev mungv dapv jienv youh wuov deix nzuonx nzengc liuz nor, ninh jangx taux yie mbuo. Liuz ninh gorngv korv-lienh haic, yie mbuo ganh i dauh nziex ndoqc haic, ninh mbuo i hmuangv aengx daaih taux caux jienv yie mbuo bueix naaic. Ninh gorngv ninh zinh ndaangc ninh mbuo ganh ziouc i hmuangv bueix, nqa'haav maaih ninh mbuo doic daaih taux, orn duqv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hnyouv jorm, bun ninh mbuo za'gengh tengx duqv ninh mbuo haic. Yie za'gengh laengz zingh nyei oc, ninh daaih taux naaic tengx duqv yie mbuo, bangc naaic maaih jienv ninh mbuo, yie mbuo buangh zuqc mv deix gamh nziex nyei jauv naaiv. Hnangv gorngv mbuo ganh yietc dauh i dauh nor za'gengh ndoqc nyei yaac gamh nziex nyei oc. Mv baac mbuo yie maaih doic camv nor gamh nziex mv baac se nduov maaih lamh dorngx taan aengx gauh bungx duqv laangc deix oc. Nor bun mbuo zieqv duqv mbuo nyei maengc naaiv, ziex nzunc mbuo buangh zuqc yiem naaiv kouv naaiv, mbuo zuqc maaih doic, mbuo zuqc taan bun ganh dauh. Liuz mbuo se daaih maaih qaqv, mbuo doic ninh mbuo haih daaih dengv mbuo, haih daaih ndau wuov ken mbuo, doix zuqc mbuo ndorpc. Ging-Sou ninh duqv gorngv taux naaiv nyei oc. Ninh gorngv, naaiv mbuo duqv doqc jiex, i laanh mienh se gauh longx yietc laanh weic zuqc i laanh lauh liuc zoux ninh mbuo gauh duqv longx oc. Mbuo zoux liangx-ndeic zoux haaix nyungc naaiv, mbuo maaih camv dauh tengx jienv mbuo zoux gauh duqv camv gauh duqv longx. Se gorngv yietc laanh ndorpc ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih, mv baac yietc laanh mienh ganh yiem, ninh ndorpc njiec, maiv maaih mienh ken ninh jiez sin, ninh ziouc kouv aqv oc. Naaiv mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, nduov wuov caux ganh dauh jiu tong. Mbuo mangc Ging-Sou, Tin-Hungh zeix mienh oc, daaih ninh aengx zeix cai-doix bun mbuo, ninh aengx bun mbuo laanh oix zuqc caux laanh jiu tong. Hnangv nor naaiv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo oix zuqc nduov wuov koi hnyouv bun laanh, liuz ganh dauh haih daaih tengx mbuo daux gaux. Maaih ziex nzunc mbuo yie buangh zuqc kouv fai buangh zuqc haaix nyungc naaic, mbuo hnangv gorngv mbuo mingh tengx ganh dauh, orn ganh dauh nyei hnyouv. Maaih ziex nzunc naaic mbuo mv maaih nzengc nduov wuov waac-dau fai mv maaih nzengc nduov wuov tengx ninh mbuo. Mv baac mbuo kungx zueiz jienv muangx ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv hiuv gorngv mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo, mbuo mv biaux ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih lamh dorngx koi ninh mbuo hnyouv, taux ninh mbuo hnyouv naaic tengx duqv camv haic oc. Nor nduov wuov nzunc baav mbuo zungv mv maaih haaix nyungc za'eix haih tengx ninh mbuo, mv baac mbuo kungx haih yiem ninh mbuo muangx bun ninh mbuo hnangv. Naaic yaac tengx duqv ninh mbuo. Commitment oc, se bun mbuo zieqv duqv naaiv. Maaih ziex nzunc naaic nduov wuov mbuo haih tengx jienv ninh daux gaux fungx bun mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo ganh yaac mv maaih haaix nyungc za'eix haih tengx duqv. Mv baac mbuo yiem wuov mbuo longc ziangh hoc mingh buangh ninh mbuo, mingh longc ziangh hoc caux ninh mbuo naaiv gengh tengx duqv nyei. Aengx mienh hnangv nor zoux bun mbuo yaac tengx duqv mbuo nyei oc. Da'faam nyungc, nqa'haav laai nyungc naaiv oc, ninh gorngv, mbuo buangh zuqc liuz haaix nyungc nor, mbuo horpc zuqc mingh mbuox ganh dauh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnangv Tin-Hungh njoux mbuo, Tin-Hungh tengx liuz mbuo, naaiv se gengh longx haic nyei oc. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo zuqc mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ganh dauh, mbuox ganh dauh. Tin-Hungh ninh mv zeiz kungx njoux meih daaih bun meih duqv longx. Tin-Hungh njoux meih daaih bun meih duqv longx liuz, meih aengx mingh haih taan ninh nyei kuv fienx bun ganh dauh. Meih haih zoux zingh ginx bun ganh dauh, mbuox ganh dauh gorngv Tin-Hungh nyei qaqv ndongc haaix henv, Tin-Hungh ndongc haaix longx, Tin-Hungh ninh njoux duqv mbuo, Tin-Hungh haih njoux duqv ganh dauh. Hnangv nor naaiv orn ganh dauh nyei hnyouv, doix zuqc dieh hnoi ninh mbuo mingh buangh zuqc, ninh mbuo haih jangx taux gorngv, o, nyei doic ninh mbuo buangh zuqc jiex naaiv, Tin-Hungh njoux ninh mbuo fih hnangv nyei, mbuo Ziouv Tin-Hungh yaac haih njoux ninh mbuo oc. Naaiv se gengh nduov wuov longc jienv nyei. Mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv naaic mv zeiz nduov wuov nyungc-nyungc cuotv daaih nduov wuov tengx duqv mbuo liuz mbu'naaic hnangv. Haaix nyungc cuotv daaih tengx duqv liuz mbuo naaic, mbuo horpc zuqc mingh mbuox ganh dauh, aengx haih tengx ganh dauh. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh oix hnangv nor, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hnamv naaiv ninh oix bun mbuo zunh ninh nyei kuv fienx, hinc ninh nyei hnamv, hinc ninh nyei njang-laangc. Mbuo zipv duqv yiem Tin-Hungh daaih, liuz mbuo zuqc taan bun ganh dauh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei nduov wuov njang-laangc, Tin-Hungh nyei qaqv njoux mbuo, mbuo haih taan bun ganh dauh, haih tengx duqv ganh dauh. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic laaix tengx mbuo, tengx duqv mbuo daaih, mbuo zuqc mingh zunh ninh nyei kuv fienx. Liuz, haaix zanc mbuo buangh zuqc naaiv nduov wuov nziaauc jieqv fai domh mbiungc yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo horpc zuqc mingh taan bun ganh dauh. Liuz nor bun ganh dauh, orn hnyouv ganh dauh, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Taux ninh mbuo buangh nyei ziangh hoc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv la'kuqv ninh mbuo. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv nduov wuov longc jienv nyei, aeqv, mbuo mingh mbuox ganh dauh naaic, mbuo zuqc hinc Tin-Hungh hnamv bun ninh mbuo. Maaih ziex nzunc naaic mbuo kungx mingh gorngv hnangv, mv baac mbuo mv zoux. Liuz nor mbuo zieqv duqv gorngv mbuo kungx gorngv hnangv, mbuo mv zoux nor, mienh aqc duqv sienx mbuo nyei. Liuz, mbuo mingh mbuox mienh naaic, mbuo zuqc zoux caux jienv hinc hnamv, hinc hnamv longc ziangh hoc, hinc hnamv longc qaqv oc. Mbuo kungx gorngv hnangv, gorngv liuz jiex jauv maiv naaic hungh hec nyei oc. Mv baac mbuo nduov wuov hinc hnamv bun mbuo doic liuz nor, weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo haih zipv duqv, liuz ninh mbuo haih goiv hnyouv, liuz ninh mbuo haih nduov wuov bungx duqv laangc. Yie zieqv duqv gorngv bieqc taux nduov wuov norm hlaax caux dieh norm hlaax naaiv gengh nduov maaih ziex nyungc oc, nyauv nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mv gunv gorngv holiday nor, mv baac maaih ziex nzunc naaic hnangv janx waac gorngv nor hectic oc, maaih ziex nyungc nyauv busy, mbuo gengh kouv nyei nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv. Mv gunv mbuo buangh zuqc taux haaix nyungc, mbuo Ziouv Tin-Hungh nduov wuov haih njoux mbuo cuotv. Liuz orn hnyouv meih mbuo jiu-baang hmuangv doic yietc zungv, mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mv duqv bungx namx, nduov wuov jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh, doqc Ging-Sou, gapv doic caux ganh dauh nduov wuov daux gaux. Mbuo horpc zuqc maaih nduov wuov fiuv-guanh fai maaih doic, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz nduov wuov buangh, doqc Ging-Sou, taan nduov wuov haaix nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, juangc jienv daux gaux. Naaiv se gengh longc jienv haic. Naaiv se yietc nyungc nduov wuov mbuo jiu-baang dongh mv zeiz nduov wuov leiz-baaix hnoi mbuo haih zoux, mbuo yaac horpc zuqc zoux, mbuo yaac zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz zoux. Se gorngv mbuo maaih naaiv deix yietc zungv liuz nor, mbuo nyei jiu-baang naaiv nduov wuov maaih qaqv, maaih wangc siangx, benx wangc siangx nyei jiu-baang oc. Mv zeiz mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo daaih buangh nzunc naaiv, yietc norm ziangh hoc yietc norm ziangh hoc baaux liuz nzung oc, muangx liuz Tin-Hungh waac mbuo nzuonx mi'aqv nor, mv gaux. Liuz mbuo zuqc ganh maaih gorqv-zeic ziangh hoc, aeqv, liuz mbuo zuqc maaih nduov fiuv-guanh caangh laangh gorngv taux. Se gorngv nduov wuov mv maaih ziangh hoc buangh doic, mbuo haih korv caux gorngv doic, korv phone haaix gorngv doic, gorngv waac caux nziaauc daux gaux laanh, nduov wuov tengx laanh daux gaux orn laanh nyei hnyouv. Mv duqv guangc. Mv deix naaiv longx nyei sic naaiv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv heuc zuqc mv duqv guangc. Mv zeiz naaic gauh camv naaic mbuo kungx gorngv nduov wuov busy haic, meih yaac busy, yie yaac busy, mv buangh doic. Nduov wuov mbuo nyei maengc dauh dauh naaiv maaih daaih doz deix ziangh hoc fih hnangv nyei. Yiem mbuo ginv, mbuo ginv haaix nyungc longc jienv fai haaix nyungc longc jienv, bun mbuo, oix bun mbuo zieqv duqv gorngv longc jienv jiex daaih zoux leiz-baaix, nduov wuov taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, maaih gorqv-zeic, doqc Ging-Sou, liuz nduov wuov daux gaux, daaih caux nduov wuov mbuo fiuv-guanh jiu tong lorz haaix. Hnangv nor naaiv mbuo sai maaih qaqv juangc jienv mingh zoux Tin-Hungh gong, mingh zunh kuv fienx. Naaiv Tin-Hungh oix buatc mbuo gan Giduc mienh, gan mbuo Ziouv Yesu naaiv ndorm-ndorm muonz-muonz, dongh mv deix gong naaiv mbuo horpc zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz zoux, mv duqv bungx guangc, liuz nduov wuov mv duqv hnyouv namx. Hnangv nor nor mbuo yietc zungv nqimh m'zing daux gaux.